Alan yang masuk nama horong ama tu bagas ni huriata pinangido dot hormat asa radema hita sude jongjong lau menyambut horong ama mauliate.
Shalom. Parhalado pasahaton selamat hari Minggu tu sude ruas namandohoti par mingguonon. Martuama akan aro di bagasan Tuhani. Minggu ta sadarion ima namarguar minggu ke-22 dong Trinitatis. Topik minggu ta sadarion naroma ari Tuhani. Tapuji ma debata di bagasan las ni roha ta edehoma puji Yesus ipalua. Puji Yesus ipalua, langit tanah marolopoloma. Haleluya, puji ma Tuhan Jehovah. Tapasangap goarni debata Tuhan Yesus domar mahani kita ariana nang bodari nape Nakon maha mulia ona tahendehon sangat di dewata Puji Yesus, puji Yesus ipalua, tapasangap ma Tuhan debata, dolok batu sirimoni rohata di papatar di dolok Golgata. Haleluya, dia puno rohata dibandingkan basani debata. Puji hati dakon maha mulia ona tahendehon sangat di debata. Puji Yesus, puji Yesus ipalua, hosinyana pangiar suara harajana hodoro di salelena Yesus Kristus anak ni debata akibana rajani akaraja nasun gogo gumongong tanohon puji hati dakon maha mulia ona tahendehon sangat
hite-hite guarni debata ama, dohut guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohut guarni toddi parbadia, na tumoppa langit dohut tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Yesus, yang gopoda na diau, dang au na punasa, podani na marsuru au doi, mulo adong manang ise na mabahen lomo ni rohani amai, boto onido taringot tupodai, manang na sian debatai, manang na huhataoni sian rohaku sadiri. Songon na nidok ni surati, akka batang aik na mangulu, na mabaor sian pamatang ni na porsea diau. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargugu na suatu dosan jala pardengga basa. Roh disaleleng nileleng nado asini roham. Mauliate ma rohanami tuho, ala diramuti ho hami, sian nasailaon sahat roh disadarion. Hupuji hami maho, ala naung sahat tuhami, barita nauli nasian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok hami tuho, ala di bagasan dame dohot hasonangan di leon ho, hatam nabadiai. Sai asi maroham, urupi mahami, mangulahon na didokmu, asa hot rohanami, jalatar pangarehon hami, parange nabadia. Sai ajari, jala pai baru marohanami, asalam ias hami, roh dihasusuda ni bohal nami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saleleng honita noon patigol maroham, paingot-ingot matotong nidok di debatan. Bolokon sian rohani luhut nasoture, alai nasian Tuhan iramoti masude. Tabegema patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik parjulu sahat patik pasapuluon. Patik parjulu, audo jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaomu, jaladang jadi sumanomu, manang aha na di Banua Gijang, dohut na di Banua Tonganon. Ro dina bagasan aek na ditoru ni tano, yang gotung gabe si sobaon, manang si oluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang gosuture dalanna, ay onak hum na dosugut, akan namar seneang di guarna. Patik pahopaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui. Dina onom ari ma ulahamu nasa siulomu, alai
anggo ari papitohoni ari paradiani Jahoba de Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro dipinahamu ro diisi ni hutani halak pe na mangebati hutam ai dina onom ari do ditoppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papitoni di baenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paredan nai jala di parbadi patik palimahon ikon pasangopo mudo natorasmu asa martuaho jala leleng mangolu di tano na dilehon ni Jahoba de Batam diho patik paonopon unako mamunu patik papituhon unako mangalakup patik pawaluhon unako manakko patik pasiahon unako olo makatidakon hata nasututu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasani dongamu beha pandok ni debata taringot tupatik nasapului oddo audo Jahoba de Batam ninna de Batata pargogo na suatu dosan jala parimas siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna ro di sudut patuluhon ro di sudut paupaton pinopar ni akan nasogo di roha diau alai asido rohaku di akan na maribu-ribu akan na marholong ni roha diau naso mangalosi patikki ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai tanda iman sukapi madohot rohaku ujiman pamanat huhut madalaku Asimaroham taringot tu pangalahoku olo tutu jor donali ludalaku di bagasan uduk dohot seret ni roha tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita
Ale amanami jala debatanami na di Banua Gijang. Pargugu na suatu dosan. Par dengan bahasa doho jala ro di saliling-liling nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa maradopokko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangelosion nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangelosion nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami, ale Tuhan debata Tuhan nami, palua hami jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasasaan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi akka pangelosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Sai mulak maho tuau ai audo si paluaho. Hasangapo ma di debata na digijang.
Ingot na tau patiurhon laka Gomos dio pitoton Sai tirua hupapos maroha Dok mahatam songonon Yesus pangoluwawon Yesus pangoluwawon Totong tiyopo kumahataon Audi pangolutongon Hata di debata turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Injil Lukas 20 sada mamukasian ayat pitu sahatro di ayat 10 sia tajahama secara responsoria. Jadi disukun nasidama ibana ninnama adigama masai guru jaladiama tadana paboa lao songgop mai alai molo dibege hamu baritani akka hamusuon dohot haguturon unang mahamu tarsonggot ai dang tarbahen sosonggopi jumolo alai dang dope manigor dapot aljalnai masa malalo akka nabulun akka sahit bala marluat-luat nang haleon taridama akka panongoti ro ditadda nabalga sian langit Laos ima gabe dalamuna maka tidak konau. Ai audo mangaleho tuhamu suara dohot habisuhon na sobolas aloon nang alusani akka musuh-musuh. Nah. Osoman ni saluhut jolma dohamu ala guarhu. Rapta jahama di ayat 10 sia. Mar hite benget ni rohado. Ido sahatna martuado akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen.
Dongani au Tuhan, sondangi roh hakim, pangiring nikmatan, patong olah kaki, sandok sude lorotku, padohot pikiranku, huboan peleaku, mengulah-ulahonmu, aihina lomohomi urupi rohaki. Si tolu sadaho sulikit rohaki, lopokon rohani, bagas rohaki, padiri matoniku, banjoro ingananmu, patol hasma basamu, tuani asianmu, martua di mahenho si tolu sadaho. Taha tidakko maha porsiautai songon nahina tidakko nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama parbubu na suatu dosa na tumopalangi dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai ima nan tubuhon di si Maria naga gegabian siatot di perbadia adorang sohabubuan ido tuhatta na tumau na bernik di panguman silatus nama tetarpajal do ibana diau kerna silap na tuat tuban watoru dung ditanong na mulak mangoru di ari patuhon na manaik tu surgo lao hudul kujamu di debata Jahoba amanai perbubu na soto dosani disima ibana panmulak sogut mengumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditot di perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot biasa saani dosa dohot biatai namadok mulak mangulu sogot dan ni halak na umate dohot bihanguluan na torat.
Shalom. Naik tabi kima tikting di Ruyata di Bagasan Mingguon, Minggu 10 November 2022. Naparjolo, guarni Minggu, ia guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pa 22 hon, dung Trinitatis. Do tema na Roma arini Tuhani. Jala sadarion do Minggu parheon seksi ama di HKBP Pondok Bambuon. Napa dua hon. Pertanyaan sektor. Di hari Jumat, 10 November 2022, pukul 10.30 WIB, di Patu Pahuriat terdapat pertanyaan sektor Parpudi, manang penutupan tahun 2022. Maringanan di Bagas Garijawan. Turpuk jamita di enet sian perjamita walu, ayat sia 117, do topik, di pamonang debata hita marhite Yesus Kristus. Pinangido tu sude punguan korni huriatta, asa dohot patu begehon ede puji-pujian di pertanyaan ini, atong dia mahitaro tu acara. Napatuluhon, ruas nabaru, di jalo do gabi ruas ni huriatta, inang Nyonya Eli Marta Simajuntak buru parapat, pida sian HKBP Piaraja Resort Piaraja Tarutung. Alamat keluarga, Jalan Melati, Mas Blok U nomor 11, Blok U 11 nomor 7, Bumi Serpong Damai Tangerang. Masuk sektor 2 WIK 8. Nasugut nunga di patad dahon di paling minggon pukul 7. Marhition perhalada dohot sudir ruas pasaton. Selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Anggiat ma gabi ruas na mangul nasida di tonga-tongani huriatta. Na papaton, naing merbagas manang tik-tik perjolo, naing majalo pasu-pasu perbagason ma, yanak koni huriatta, Sinto Robindo Silalahi, anaknya mata Kuria Silalahi Nahinan, tubuh inata Almaria Burusagala Nahinan, ruas HKBP Pondok Bambu, Sian Huta Jalan Cipinang Sada nomor 14, RT 008 RW 03 Jakarta Timur. Ruas sektor opat WIK Sabtonom do Orana Serepina Nopita Boru Nadiak. Boru Nyamata Situa Wisman Nadiak tubuh ni Inata Nur Saulina Boru Sitorus. Ruas ni HKBP Jatinegara Resort Jatinegara. Sian Huta Kayuman 5D. Lama RT 003 RW 003 nomor 131 Pisangan Jakarta Timur. Pamas-masuon di Patupa hari Sabtu tanggal 20 November 2022 pukul 9 atau pukul sia WIB di Gereja HKBP Jatinegara Resort Jatinegara. Tuhatama napatulutson sakap parbogasoni. Napalimahon warta Dewan Kuenya. Perjolo bagian A. PA Remaja di hari Sabtu 10 November 2022 mulai pukul 18 WIB di Patu Pahuriatta do PA Seksi Remaja Maringanan di ruang konsistori. Nats PA di enet sian Pesalmen 5 ayat pitu 1 walu. Layan PA inang Situa AD Boru Simajuntak. Bagian B, Seksi Ama sadarion Minggu 10 November 2022 ima Minggu parheon amani huriatta. Jala si parsidohot do nasida makubasi permingguan pada jam mana pukul sia 70 antara lain Marageda, Majahatikting, Papungu Pilihan, Hari Tahun, Organis, Dohot Song Leader. Duksidungan non Majahatikting di pasahat matiki tu ketua seksi ama lahu pasahaton hata sambutan jala duksidung perminggunon di Patu Panasida do acara ramah tamah maringanan di aula gereja. Pinangido tu sude anggota amani huriatta rab do terhaladu asaria madohoti acarai. Nah bagian C, punguan kor gabungan. Hobar tu program kor gabungan tahun 2022 di hari Rabu 10 November tahun 2022 mulai pukul 10 WIB 1 nasidung
di patupa korgabungan do payas gerja tahun jala pinangido tu sudah anggota korgabungan asarya madohoti kegiatan ini. Bagian napanopon warta Dewan di Akunia amanang Komisi Beasiswa sadarion Minggu 10 November 2022 pukul siawib manang nasugut dung sidung permingguan manogut nunga di pasat huriata melalui Komisi Beasiswa KB Pondok Bambu tu 24 halap penerima beasiswa untuk periode bulan November tahun 2022. Napa pituhon rapot perhalado di hari Sabtu 10 November tahun 2022 mulai pukul 8 WIB saat tunasidung di Patupa Huriata do rapot perhalado untuk membahas program kerja dan anggaran HKBP Pondok Bambu tahun 2023. Maringanan di Aula Gereja. Pinangido tusude perhalado ni Huriata asaria madohoti acara rapati. Napawaluhon perguru malua tahun ajaran 2021-2022. Di hari Minggu 27 November 2022 di permingguan pukul 7.30 di Patupa Huriata do pelayanan lepas sidi manang makatidakon hapersiawan. Tu perguru malua tahun ajaran 2021-2022. Pinangido tu sude perguru malua asa hadir mengikuti beberapa kegiatan manang adorak somakatidakon hapersiawan. Hari Minggu 20 November 2022 mulai pukul 10.04 WIB ima ujian lisan rabdo natoras perguru malua sekaligus pengambilan nats sidi maringanan di ruang konsistori atau Moria. Bagian B, hari Sabtu 26 November 2022 mulai pukul 10.04 WIB di Patupa Gladi Bersih maringanan di Bagas Garijaun. Napasiahon ibadah ujung tahun perhurian sekaligus perningotan ni aka naung ngoding. Di hari Minggu 20 November 2022 ima minggu ujung tahun perhurian laus sido minggu perningotan aka namoding. Jala di minggu ini jahaun ni huriata do goar-goar ni dongata naung perjul moding di bagasan setahun perhurian. Manang siang mulai tanggal 21 November 2021 1 November 2022. Napa 10-on pilihan 7 sadarion Minggu 10 November 2022 papungu pilihan 7 do kita imatu haperluan panitia pesta prajubilium tahun 2022 dengan pengaturan sebagai berikut. Pilihan perjolo tu kantong pertama do kedua tu huria, kantong patuluhon tu pusat. Pilihan paduan ima pilihan tu jolo haperluan panitia pesta prajubilium atong tapasa mai di bagasan lasni roha. Napa 10 sadahon soso pilihan bulanan. Di sosohon tu sudah ruas ni huriata akan aso pasahaton pilihan bulanan darbe ala naung salpu nama tahun 2022 asa tapasa ma pilihan bulanan ta boy melalui situ wek masing-masing manang langsung tu sekretariat ni huria. Napa 10 tahun kompen pendeta HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Hari Senin 21 November 2022 mulai pukul 10 WIB saat tunasidung di Patupa do kompen pendeta HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Maringanan di gereja HKBP Resort Cijantung. Jalan HKBP tuan rumah di kompeni IMA Perjolo HKBP Resort Cijantung. Napa duahon HKBP Resort Kramat Jati. Napa tuluhon HKBP Resort Pondok Kopi. Napa paton HKBP Resort Pondok Kelapa. Napa limaon HKBP Resort Pondok Bambu. Napa 10 tuluhon surat Sian Distrik Walu DKI Jakarta. Bagian A. Udangan tusude pelayan nakuk tiki rap dohot keluarga asama dohoti ibadah puncak tahun kesehatan HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nanaing sipatupaon di hari Senin 14 November 2022 pukul 10.07 WIB saat tunas sidung maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP.
Bagian B, undangan mengikuti seminar lokakarya, Manang Lokakarya, pemberdayaan musik gerejawi, nanang sifat paun di hari Sabtu 10 November 2022, mulai pukul 8.30 WIB sahat tunasidung, maringanan di gereja HKBP Tebet. Pinangido tu Dewan Marturia asa mengutus 5 halak wakil sian seksi musik laho mengikuti seminari. Na pasaplopaton tona sinode distrik. Tajaloto surat distrik Walu DKI Jakarta sonoma sina. Tona ni sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Madapoton nani haholongan. Sudir luas dot perhaladoni HKBP dengan perantaran pendeta resort di Inganan Nabi. Asini rohama dihamu dot damai nasian di bata amata. Dot sian anakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tapuji matuhatta Yesus Kristus, Raja ni huriai. Nasa itok tom mangaramoti do mamasu-masu huriana, di nasa ragam ni pakubasionna. Diramoti do nang perjalanan ni sinode HKBP distrik Walu DKI Jakarta, na dipatupas siang tanggal sia 1 tanggal 10 November 2022 di Sopol Bolon, Sopo Marpikir HKBP. Sinondangan ni tema, mardongan biar dohot lomos ni roha, ulaun hamuma, haluan muna, Manang Filipi 2 ayat 12. Dohot subtema, patomutomuhon hajura bagason na profesional di tengah-tengah ni huria dohot masyarakat dalam majalahi pakubasion di huria dohot juara bagas di perhepengon asa jupak huria na marjungjung baringinda tigor goklas ni roha jalagabe paniru Kristus. Marhite tema dohot subtema on tahirim do asa sude perhubas ni huria makubasi na marstitutu manang profesional dalam mangyahi huria na marjungjung baringina tigor manang adil dohot gabe paniru Kristus di sude pakubasionan. Sinode dibuka marhite pertanyaan dohot ulan nabadia sanggiat marhite sude parsinode margogo di bagasan holong ni roha dohot parhaha maranggion. Di Parsilangguton dohot di jalo parsinode do sude laporan pangulaun ni proses HKBP distrik Walu DKI Jakarta songoninang audit perhepengon tahun 2022. Tahracot do ala bolas sude merdalan program nang ditopon ni sinode distrik tahun 2021 nasalpui. Songon nang pinadar ni badan audit. Laos marhite tonaon ma pinasat mauliatin rohan tusude huria dohot resort di HKBP distrik Walu DKI Jakarta naung manupai sian nasa rohana. Dalam pahisaton hatawan ni ruas ni huria HKBP tasakapi do pemajuan sekolah Alkitab perempuan dohot marusaho laho mengalunasi tanggung jawab tu pengelola gedung Sopo Marpikir HKBP. Di perkilon persinode do potensi resesi ekonomi global di tahun naro. Songon naung nilbahon ni akka napistar di bidang ekonomi do akka pamaretan di akan negara ni sadok pertibion. Songon pakorhon ni pandemi COVID-19 sia dot porang ni Rusia tu Ukraina na somasok dope saat rodi nuaeng. Merhite ceramah persiapan gereja menghadapi resesi na pinatolhas ni Joshua Pardede SSI MSC MSE dot pendeta Binsar Jonathan Pakpahan PhD di buhari parsinode memikirhon si patupaon di HKBP distrik Walu DKI Jakarta lahom makadopi pakorhon ni resesi. Hinorhon ni husosohon haimatu sudi huria asa patupa akka pabuhalion tu usaha mikro kecil menengah manang UMKM. Dohot ketahanan pangan isarana persejaran patomu-tomu panganon alternatif. Jala dalam mengehai akka pakubasioni nunga ditotopon sinode distrik rencana strategi manang Renstra HKBP distrik Walu DKI Jakarta tu tahun 2023 2024 naroon. Sordo tu tema orientasi pelayanan HKBP tahun 2023 ima tahun profesionalisme dot hajuara bagason nunga ditotopon sinode distrik program dohot anggaran tahun 2022 marujahan tu semangat sentralisasi
naung ditotopon sinede gudang HKBP pa on pronopon. Tung disosohon parsinode do asa boi sude ulah honota aka programi nape huhut ikon marpangotik ala menghadapi potensi resesi ekonomi di tahun 2022. Domu tu sentralisasi keuangan HKBP diparukilhon parsinode distrik do tiki perhusoran manajemen perhepengon ni sadok HKBP. Ganu Huria manongos 55% tu kantor pusat HKBP sian sude potensi penerimaan ni sude pilihan naung ditetopon. Lau sianima si patupaon ni HKBP tu balat jo ni sude pengulan agok tiki. Pegawai biaya program do operasional di tiket hatopan. Distrik do resort hobar tu hatotuan nabi. Hobar tu si disosohon sinode distrik kodo asa sude hita patupahoca di bagasan labo ni roha do hadadeon marsiajar. Sian hatan itu hatan nama dok, masih rupan mahamu, mamorsan akan aduduki, ima dalan mangaraduti pati ni Kristus, Galatia onom ayat 2. Asa si peop na gudang, nang endang marlubi-lubi, jala si peop nauti dang perangan, 2 Korintus 8 ayat 15. Sonima tonani sinode distrikon sapasat kami tuhamu, sude ruas ni huria dot pahalado, nahu hawalongi hami. Positu rohanami marhite namar setukulan dohot masih rupan tarulaun hita program tahun 2022 di tirket haposan hatopan distrik resort dot huria. Tangyang nami ditambah itu hatama parasiroha bulu nima pasu-pasuna tuganup ruas ni huriana dot tu akka perhaladuna diganup inganan pangulaon dot pakkobesion nabi. Sopo marpikir HKBP Jakarta 10 November 2022. Tabi mardongan tangiang atas guarni sudi parsinodi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Raises Pendeta Bernard Manik MTH. Na pasap limahon, parhepengon, pilihan tuhuria gudangna 10.757.700 rupiah. Pilihan tu pusat gudangna 2.522.000 rupiah. Pilihan tu dana sosial huria gudangna 2.640.200 rupiah. Pilihan tu panitia pesta prajubileum gudangna 10.222.000 rupiah. Pengumuman sude 12.220.500 rupiah. Sonima tikting ni huriata di bagasan minggon, saya di pasu-pasu tuata masude pakobesion dot pilihan ini. Bain sangap dot puji-pujian ni guar ni tuhata. Betima. Pinasahat ma tiki itu ketua seksi amat. Untuk ada. Salam. Parjoloma tapasahat, puji-pujian doa tamulateon, tutuhan para siroha, natotong mandongani huhut mangaramoti hita, jalan naung mangalehon partikionon, bui taselenggarahon parheheo nama HKBP Pondok Bambu tahun 2022. Nahu parsangapi hami, uluan amang padita resort, amang padita R-Silaban STH, amang pandita fungsional, amang padita P Padiangan MTH, amang dohot inang sude parhalado, sude ruasni HKBP Pondok Bambu, tarlumo bima punguan ama nahu haolongi hami. Parjolo
Patonangon nami ma kegiatan punguan Kor Ama tahun 2022 songona mangihut. Perjolo pertanyaan dohot latihan Kor Ama. Sesuai tuarta Jemaat Huria tanggal 3 April 2022, mulai pertengahan April 2022, nunga boi dipatu papar mingguan secara tatap muka. Udutusi mulai mardalan kegiatan pertanyaan dohot latihan Kor Ama langsung tatap muka secara rutin. Malate hupasat hami tuama padita resort dohot amang padita fungsional natoktong setia pasahaton hatani Tuhan lau pembekalan iman melalui acara PA na dilaksanahon setiap Rabu malam. Malate hupasat hami tuamang guru naopat natoktong semangat mengajari perguruan punguan Kor Ama. Tuhatama nama balos sude haburjuan muna mengajari punguan Kor Ama. Nah, paduahon kegiatan tu hak dan kewajiban anggota sesuai tu ADART. Mardala do iuran kewajiban anggota periode 2022 dipasahat do hak di anggota di ulaun lasni roha songon pengganti buah tupak di bagasan persahiton dohot tupak pengganti kerans bunga di ulaun habot ni roha. Mulu peadong sian anggota punguan ama naso menerima dope tupak sesuai tu hak sebagai anggota tong do pasahaton nami. Nah, patuluhon masih do punguan seksi ama mengikuti seminar kesehatan kaum bapak ama distrik Walu DKI Jakarta na diselenggarahon di aula SMK Prestasi Prima Cilangkap Jakarta Timur tanggal 27 Agustus 2022 na diwakili amang Situa JP Sirigar dohot amang B Siahaan. Tongdo marsi dohot punguan seksi ama mengikuti seminar na diselenggarahon seksi ama HKBP distrik 8 DKI Jakarta dilaksanakan di aula Yadija Jalan Jati Waringin 8 Cipinang Melayu Jakarta Timur tanggal 12 November 2020 na diwakili amang Situa JP Sirigar dohot amang B Siahaan. Paupaton program kerja punguan ama seksi ama tahun 2022. Mardala Dodenggan bagian program kerja punguan ama tahun 2022 melalui kegiatan retreat na dilaksanakan di Puncak Bogor tanggal 30 September sahat tu tanggal 2 Oktober 2022. Di Tikionma dibahas jalan disepakati bersama hal-hal sebagai berikut. Sada program kerja seksi ama tahun 2020 napaduahon anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga ADART punguan Kor Ama. Jala pangajari baru amang Situa Insinyur FE Siahaan. Palimahon himbauan tu ama ruas HKBP Pondok Bambu Arop do Rohanami menghimbau tu ruas ama HKBP Pondok Bambu asaboi marsidohot jala marsaor di punguan Kor Ama. Molatema hupasat hami tusude hamu amang inang na dohot partisipasi jala na dohot membantu gabe terlaksana parheheon ama sadarion. Selanjutnya, gomos hupangido hami, tuhamu amang inang parhalado, ketua dewan, utusan seksi-seksi, dohot sude inata suripada, ni seksi ama, dung sidung ulaun garija, asalaus rapakma hita udur madohoti acara ramah tama. Sama panutup di pengharapan dohot
di tangyang nami tu Tuhan sailam tu dengan nama persauran ni punguan ama tu arina naing ro. Soni mahata sambutan syahami mewakili seksi ama. Poros madihita saludna. Molatima, salam sehat, Tuhan Yesus memberkati. Marete Huria Uhud Papungu Pelean. Marbungaran hatai tuliat portibion doho hitam tuna sonang sai tok-tok. Roro titabe dohot natal sosakpe. Hata pangajari hapa tudu dalani imatai hutombe diulaon pikiran pe. Sondang hati uroni patiurna holomi. Oh hauriai nungarogo tiloni godang sisa bioni ai okti panabi.
Tongos mapanabi, oh Tuhan tuladani, na luhut na jolmai, roh Tuhan ngoluani, berbungaran hatagi, tulian portibion, dohot kita bedian, tunasonan sai tok-tok. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Di damang dohot dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhattai. Horasma dihita saluhupna. Tarlumobi ma di amani huriani Tuhatta. HKBP Pondok Bambuan. Dinatongon di Arisadarion. Marpesta Parheheon. Horasma akamang. Hatani debata naga bijamita dihita ima natar surat di Maleaki bidutulu mamuk kamaisian ayat 10 sia tolhasma itu ayat 24 songonon ma didok disih. Ai idama naroma ari namar sigorgor songon pamurunan jadi doson durame sude halak najukat dohot halak si ulahon hajahaton gabe marsijebur ma nasida bahenon ni ari naro sogot ninna Jahoba Zebaot dangadong tadi kononna dinasida nang urat nang rating alai bicarma anggo dihamu akka namakka biari goarhu matani ari hatigoran mardongan hahisaron dilinggom ni habongna gabe ruar mahamu jala pani hal nihalon songon anak ni lobu akka naruar sian bara jadi degeon munama halak parjahat aidoson sirabun nasida sogot ditoruni palak ni pak muna di ari si bahenokku ninna Jahoba Zebaot say paingot-ingot hamuma patik ni si Musa na posokki na hupatolhas tu ibana uju di Horeb tu sadok Israel akapatik dohot uhum idama suruok kuma tu hamu panurirang Elia patujolo ni haroro ni ari ni Jahoba nabulun jala nasok kali asa ibana
paulakon rohani ama-ama tu akka anakna, jala rohani akka danak tu amanasida, asa unang ro au makkonahon uhum hamaguan tu tanoon. Ido sahat ni turpuki. Di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Taingot dora adong sada edde na sejut-jut di eddehon yanakot tasikola minggu. Namadok hari ini harinya Tuhan. Sadarion hari ini Tuhan. Mari kita bersuka ria. Hari ini harinya Tuhan. Mari kita bersukaria. Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, tergambar dalam lirik lagu ini bahwa hari Tuhan menjadi hari yang sangat menggembirakan. Hari Tuhan, hari yang mendatangkan sukacita. Ya paling tidak amanginang pada mereka yang menyanyikan lagu itu. Karena lagu itu juga mengingatkan bahwa ada hari Tuhan. Yang walaupun sebenarnya amanginang yang saya kasihi, bahwa setiap hari yang kita jalani ini adalah hari Tuhan. Karena hari itu disamakan dengan waktu. Waktu itu adalah pemberian Tuhan. Terlebih lagi amanginang Bapak Ibu Saudara-saudara, apabila kita membaca dan merenungkan firman Tuhan pada hari ini, maka kita dapat melihat dengan jelas bahwa hari Tuhan pada satu sisi menjadi hari yang menyenangkan, tetapi pada sisi yang lain hari Tuhan itu menjadi hari yang penuh kemalangan. Ada hari yang menjadi kemalangan, ada yang menjadi hari sukacita. Kemalangan hari itu adalah bagi orang-orang berdosa. Ayat 19 mengatakan, Aidama naroma ari namarsigorgor. Songonaha amanginang. Songon pamurunan. Jadi dosodurame sude halak najukat. Dohot halak siulahon hajahaton. Gabe marsijebur manasida bahenon ni ari narosogot. Ninna Jehovah Sebaot. Jadi amanginang hukuman itu bersumber dari Tuhan sendiri. Si jalon ni halak najukat dohot halak siulahon hajahaton. Sedangkan yang menjadi hari sukacita, idok manakono di ayat 20 ya manginang. Alai bicarma anggo dihamu,
akana makkabiari goarhu mataniari ni hati goran mardongan hahisaron dilinggom ni habongna. Jadi orang-orang yang benar itu amanginang halak nasitongi, halak natigori, halak siulahon nadinggani, dia akan selalu apa? Selalu akan bersinar. Marsi nodang amanginang. Marsi nodang. Ya, marsi nodang. Alani amanginang adong mamanang piga-piga na nang sidhonon di trupukot tuhita. Na parjolo bahwa firman Tuhan ini dengan jelas mengutarakan kepada kita bahwa hari Tuhan itu pasti datang. Pasti doamang. Tidak ada pembatalan. Hanya masalah waktu kedatangan hari itu saja yang belum pasti. Dakta bawa to manang sadi hari na amanginang. Hatan itu hatta maddokon songon hado tahe. Songon panakko borngin. Ya, songon panakko borngin amanginang. Tidak ada pembatalan, hanya masalah waktu kedatangan hari itu saja belum pasti. Karena itu amanginang dikatakan oleh firman Tuhan, jangan ada keraguan akan hal itu. Sebab Tuhan pasti datang. Harinya pasti datang. Kedatangannya didahului, dikatakan tadi oleh pengutusan Elia. Pengutusan Elia. Jadi melalui dokor rupani amanginang pengutusan Elia taboto do panurang Elia adalah nabi besar di dalam iman percaya kita, di dalam Alkitab kita yang mengatakan yang banyak melakukan mujizat-mujizat. Tadda halongangan. Jala napaduahon tarengot tu si Elia, dia disebut juga adalah sebagai prototipe, ya, prototipe. Molo dalam bahasa teologiana adong dogarna tipologi. Tipologi artinya bayang-bayang. Artinya bayang-bayang Yesus, karakter yang ada pada Yesus ada juga pada Elia. Makanya Elia sebagai patujolo haroroni Tuhani, haroroni Yesusi. Di arisogut. Dakkolan Yesusi nanang idaut tadi arisogut roh alay nunga di patujolo de bata si Musa. Laho paingoton asa sude jol maon. Manusia ini melakukan pertobatan di dalam hidupnya. Melakukan pertobatan di dalam hidupnya. Jadi hari Tuhan itu pasti, tidak ada pembatalan, tidak ada keraguan dalam hal itu. Karena memang sudah didahului oleh berbagai tanda-tanda yang diberikan Tuhan kepada kita sebagai peringatan kepada kita bahwa hari Tuhan itu datang, bahwa hari Tuhan itu pasti datang. Alay amanginang adong do halak Kristen, ya, adong do halak Kristen namat dok nalupa do ratu hani di padanna. Ngasongon nililing, buah sarang adong rodope amanginang. Buah sarang masa dope, ngasongon nililing biasa-biasa saja semua. Amanginang lau mangalusi suku-suku ni tabuk ka majo bibil tay 2 Petrus bidutulu ayat sia. Ya.
Tabereng hujaha pedihita. 2 Petrus bidutolu ayat sia. Jedang na lupa debata di padanna. Tuhan itu bukan lalai pada janjinya. Tidak songonon. Dang dipagele Tuhani baga-bagai. Songon nanidok ni rohani na deba. Alai labas do rohana midahamu. Ay di pangido rohana. Naing unang manian mago agia ise. Naing matahe sa luhukna sahat Tuhan buon ni roha. Jadi ada kesempatan diberikan Tuhan kepada kita manginang untuk bertobat, peubah roha. Ide benadong tikiaha. Parasia. Nungatiki parasia. So tung jolo salpui. Ima. Nang jolo salpu manginang ate. Nang jolo salpu. Tarlu mobi tuhita ka ama. Ya, molo tung tongos sonari jamitau dihita dibain itu bukan kebetulan sebenarnya. Bukan kebetulan. Hendak mengingatkan kita bahwa bahita amaon baik konsiap sedia ikut dungo totong. Alai isi do tahe udungo, isi do udungo. Amado manang naina. Ina. Amang inang, Bapak Ibu, Saudara dan Saudari yang saya kasihi, di dalam Tuhan kita Yesus Kristus, adong opat istilah na dipake laho patuduhon manang manggobarhon hadirion ni sahalak ama. Na parjolo didok ama na malasak. Ama na malasak. Artinya menghindari sikap-sikap kaum bapa yang mengejar sesuatu atau giat dalam pekerjaan atau karir, tetapi pembinaan rohaninya terabaikan sehingga dapat membawa kecenderungan kepada kehidupan keluarga yang berantakan. Jadi holan makarikoton ngolu perdagingon sehingga ngolu partodion terabaikan, tertinggalkan. Ama nama lasak. Baru napadua hodidok ama nama lapak. Jadi nakinon malasak, sonari malapak. Artinya hindarilah ama yang bersikap menjadi orang tua yang marah-marah. Baru napatuluhon didok ma ama namalisik. Artinya bapak atau ama yang selalu bila ada kegiatan pamit, permisi,
permisi maju wah. Dan tidak mau tampil dalam persekutuan gereja atau kegiatan di tengah-tengah masyarakat. Adong doi? Adong doi? Adong. Dang berani kamu mengalusi. Adong. Baru naparpudi ma manginang. Naparpudi ma idokon ama na malepek. Apa itu? Artinya sikap ama yang selalu mengucapkan tidak mampu. Dang buyau, hamu majo. Adong dusongoni? Malepek mai. Tidak bisa apabila ditugaskan suatu pekerjaan di dalam persekutuan atau di tengah-tengah masyarakat. Jadi nakino namanginang mulo tagwari maju rupa ni sonari minggu pesta parheheon ni ama. Idi ya dona hehe. Dalam hal apa na hehe? Parheheon ina. Daido? Ahana dona hehe. Parheheon ama. Dalam hal apa hehe? Dalam hal apa bangun? Dalam hal apa bangkit? Odo nasubuhi maralu sa manginang. Hanya kita memakai istilah parheheon ama. Bahehe ma aka ama. Hehe dalam ahado kan itu amanginang kan seperti itu. Jadi amanginang Bapak Ibu Saudara dan Saudari, adong dona dikuari ama namar sahala. Ya, ama namar sahala. Yang pertama, ama namar sahalawon bahwa marsahala itu identik memang dengan kesaktian yang dimiliki oleh seorang pemimpin atau raja. Namun, kata marsahala diterjemahkan ke dalam bahasa Indonesia dengan arti wibawa. Artinya, jadilah bapak atau ama yang berwibawa. Unang ma malisik, unang ma malepek. Ale jadi ma apa? Ama namar sahala. Yang kedua, bahwa marsahala memiliki muatan pemahaman yang baru. Seorang ama yang benar-benar mengandalkan hidup spiritual. Hidup spiritual. Dalam kehidupannya sehari-hari. Hasitong na isodo amang ikon hehehita. Dalam kehidupan spiritual. Dakolam makarikoton ngolu si ganupari. Tetapi juga harus hehe, harus bangun, harus bangkit hidup spiritualitasnya. Itu kan? Ba molo anggap tahehe, bahehe hita. Kalau itu kan? Amanah marsahala harus tetap berlandaskan firman Tuhan seperti Yosua dalam hidupnya. Yosua merupakan amanah marsahala di tengah-tengah pergumulannya, tantangan dan cobaan. Dia menjamin, dia menjamin anak-anaknya, keluarganya, rumah tangganya berkomitmen setia. Berkomitmen setia, beriman dan taat kepada Tuhan. Tabu ma tuhata, tuhadiriota, songon ama. Apakah memang sudah demikian? Kalaupun belum demikian, mendekati paling tidak. Amanginang, mendekati paling tidak. Amanah marsahala karena kabar baik yang diberitakan. Mampu memecahkan persoalan dengan memberi keadilan dan kecerdasan berpikir. Ketangkasan, mahir berbicara dan bijak dalam membuat keputusan. Aka dalam hal-hal nasongonom mahehe. Bangkit bangun
Ama namar sahala, sehat spiritual berarti bermakna. Gabe mari pola ma ngulutai. Cerdas spiritual bertumpu dalam kepemilikan kekuatan. Gabe adong magugu di hita, adong mahatawud di hita untuk kita melakukan aktivitas kita, persekutuan kita di tengah-tengah kehidupan kita. Karisma seorang bapak atau ama di tengah keluarga, yaitu sosok yang dibutuhkan. Jadi pertanyaan sekarang, Amang Inang, masihkah kita dibutuhkan? Yang kedua, sosok yang dirindukan oleh anak-anak maupun istri, masihkah kita dirindukan? Dia siol dope hita. Siol dope inat itu hita. Amarot tong na mga lusi. Siol dope aka ina itu hita. Siol dope. Siol dope aka ina kote itu hita. Monolah itu mardalani. Pak, kapan pulang? Nina dope itu hita. Hidup. Allah. Iya, Amang Inang. Ini yang selalu saya katakan, Amang Inang. Amang Inang, masih banyak hal-hal yang harus kita benahi di dalam kehidupan kita. Isomma Amang Inang hehe kita. Marilah kita maknai parheheonon. Ya, parheheonon. Mari kita membenahi diri kita. Amang Inang yang saya kasihi di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Yang kedua yang hendak dikatakan oleh firman Tuhan kepada kita, ditegaskan bahwa kedatangan hari Tuhan itu menjadi malapetaka besar bagi orang-orang gegabah dan fasik. Digambarkan bahwa mereka menjadi seperti jerami yang pasti terbakar habis oleh amarah Tuhan. Karena kejahatan mereka, bahkan akar dan cabang mereka pun di bumi hanguskan. Mereka menjadi seperti abu yang diinjak-injak. Ini menggambarkan kesudahan orang-orang jahat. Pada akhirnya mereka pun tidak mendapat tempat atau kehidupan yang layak di bumi. Sungguh mengerikan. Ya, sungguh mengerikan, Amang Inang. Dan kehidupan yang demikian juga digambarkan oleh penulis Mazmur, Pesalmen pasal sada, bidusada ayat 4, 1 ayat 6, Amang Inang. Dikatakan demikian. Alai dak songoni yang go pangalahon ya kaparjahati, songon orbuk nahinabakon ni alugo do nasida. Dibaheni dang manahan akka parjahati maradokpon paruhuman. Manang tarbahen akka pardosa jongjong diluhutan ni akka halak siti gorroha. Ay ditadda jahoba do dalani akka nati gorrohai. Alay matua laholonong do anggo dalani akka parjahat. Jadi adong do hatadian. Adong do hatadian ni nguluni parjahati dohot akka si ulahon na dinggani, dohot akka halak na porsyay. Adong do hatadian di parnguluan na songoni Amang Inang. Orang gegabah dan fasik dalam hal ini bangsa asing yang dengan congkaknya menganiaya dan menjahati umat Tuhan Israel, baik di pembuangan maupun Israel sendiri. Mereka ini merasakan sebagai orang-orang yang sangat berkuasa dan seolah-olah tidak ada lagi Tuhan yang lebih berkuasa dari mereka. Selain itu, orang-orang jahat yang dimaksud dalam ayat ini adalah mereka dari antara orang Israel sendiri yang tidak menghormati dan tidak takut kepada Tuhan.
Bahkan sampai sekarang torok doala Israel naso porsia do petu Yesus. Pai mai maho do penasida. Yang kedua dikatakan menghinakan korban persembahan untuk Tuhan. Pelanggaran terhadap perjanjian Tuhan dengan tidak takut terhadap Tuhan. Menutupi mezbah Tuhan dengan air mata. Tidak setia terhadap perkawinan mereka yang sah. Tidak setia kepada Tuhan dan berbagai tindakan ketidakadilan. Amanginang yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Bagian yang ketiga, yang terakhir dari nats kita pada khotbah ini, menegaskan bahwa dan juga sekaligus memberi pengharapan bahwa orang-orang yang takut akan Tuhan, yang menjalani kehidupannya dalam takut akan Tuhan, walaupun seringkali menjalani kehidupan yang sulit dan berliku, namun pada kedatangan hari Tuhan justru mengakhiri semua penderitaan mereka. Idi benedokon si Yohanes di pangukapuni say burjuma hamu rasi rasa mate dungi lehonok kumatu hamu tupal hanguluan. Kita akan diselamatkan oleh Tuhan apabila kesetiaan beriman, kesetiaan persekutuan kita dengan Tuhan, dengan melakukan kehendak Tuhan, maka kita akan diselamatkan pada hari Tuhan yang akan datang. Tuhan memberkati, memberikan hikmat dan pengetahuannya kepada kita untuk kita dimampukan senantiasa bersekutu dengan Dia. Amin. Martangiah kita. Muliate marohanami diho Tuhan, dihatam nakutangi hok kami. Gabi pahotton, haporsiaon nami, pakirimon nami. Na saya totong dohami Tuhan makirim di harorom. Jala haroromi pasti dui. Alanima Tuhan hatam madok tuhami di tikion. Asa saya totok kami mangaradi. Asa saya totok kami mabohali diri nami. Marhite akka parsauran naulina denggan. Marhite akka pabahenan pangalaho. Na saya totong Tuhan di halomohoko sian ngulu nami. Jala takas do di doko marhiti hatam. Haroro ni arini Tuhani. Las ni roha dui. Diaka na porsea diho. Ulup-ulup dui. Dihalak na saya totong makirim. Na saya totong tugu ha porsyon na. Maradupon hagogo ommu dohot wasom. Tarlumubi Tuhan di bagabagam naik ko tulus doi. Na dileho kodo petikki Tuhami Tuhan. Laho paubah roha. Asa taruli. Ala asidot tolong ni roham. Ala nile Tuhan sahat tuho mangulu nami. Pasu-pasu kami ruas ni huriang. Pasu-pasu nang akka ulaw nami. Akka sakap nami. Parsauran nami di tonga-tonga ni ngulu nami on. Kami Tuhan huriam. Kakabipi podok bambu. Asini roham dok dengan ibasam mana setotong Tuhan. Marmudu-mudu ngulu nami. Sahat
rodi hasusuda ni bohal nami. Mau lihat Tuhan di pasahato partikian, Tuhami amani huriam hakabipi podok bambuon. Dinatongot Tuhan di arisadarion, marpesta parheheon amani huriam. Pos marohanami Tuhan, marhiti gugu, marhiti hahipason, marhiti hatawon dohot bisuk nasyako. Hehe mahami tutu amani huriam. Pakyon nami matutu akapartikian na pinasahatmu. Lam tuhobas na, lam turinggas na mahami tutu patupa akaparsauran. Mangulahon akka nalulinadenggan, na hinalomohan ni roham. Jala mabayan las ni roha, tu parnguluan ni akka dongan nami. Paingot tami Tuhan. Hami amani huriamon. Songon malim di tonga-tonga ni keluarga. Songon kepala keluarga. Asa semargugu hami Tuhan. Mangulahon tugas dohot tanggung jawab nami. Patau. Parbisuhi hami. Pargugui hami. Jala marhiti hatam. Marhiti ulaw nami di bagasan sadarion. Pos dorhanami. Manotong asini roham dot dingkan di basam. Nasi totong mabay dungo hami. Nasi totong mabay hehe hami. Di bagasan haring gason. Na marujahan tuha porsyaon. Dohot pakirimon nami. Pasu-pasu hami sa luhuk na Tuhan. Amani huriam hakabipi podok bambuon. Pargugoy hami. Pataw hami di akka ulaw nami. Di akka parkarijuan nami. Nang di akka pakubasyon nami di huriam. Tuhan jauh pada bata. Suang songoni manang akka amang inang nami. Rabdot akka yanakon nami. Hahaanggi iboto nami. Natongot Tuhan marulang tahu di ari sadarion. Sahat tu ari Sabtu nanengro. Torop nasida 10 halak. Tuhoma Tuhan upasat tami nasida. Jala moliati totong Tuhan dia sini roham. Dot didinggan di basami. Nang mangalehok kahipason. Mangalehon gugu. Tarlumubi Tuhan umur nagajang di nasida. Asini roham dot dinggan di basama. Na mangaramoti dot madongan di nasida. Di pardalanan di ngulu nasida. Jala setotong Tuhan todim to di parbadiay. Na mangula di bagasan rohanang pikiran nasida. Asa setotong Tuhan. Ingot nasida. Mamuji pasangap guarmu na badiay. Madok maulihate di hasini roham. Doh didingkan di basam. Pasu-pasu mahami Tuhan. Hami parhaladong. Rap do ruas ni huriam. Diak ka ulaon. Do diak ka pakubasyon nami. Di huriam hakabipi podok bambuon. Lehon gugu. Lehon haipason. Jala tulus masaluhuk na Tuhan. Akka program. Akka pakubasyo dot ulaw ni. Ala asi dohot holong ni roham. Nang di bagasa sadari oppe. Sahat tuhoma ngulu nami. Alay jumulo mauras. Jala sesak kadu sedang pangalosyon nami i. Asa tama jala talupa media dupammu. Macalo pasu-pasu dohot asini roham. Di bagasan Kristus Yesus. Martangyak kami tuho. Amin. Di damang dohot dainang. Tapuji tuhata. Marita namaret dehita. Sian buku ede nomor 110. Lasi somma tapasahat peliata tujulu. Di topahodoa sodangi rohakon tung basa-basami sudena di awon gom-gomi pamataku nang hodo olo aku
lehon magogoku ngomong nang ulaoku urupi tatapau tutu panopana burju. Tuhan si hopo ba sai buriton dikon marhite mudarni torusing olukon pinuji Tatangyak koma piliata martang yang mahita ali di bata amanamin na di banua ginjang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat tami ma siyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho saijalo may gabi uap na husus di jolong pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asa lam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami asa lam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana nilehon mihi toni roni pamataku hosana
Sude amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaum, say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Dona puna harajaon dohot hagogon rodi hasarapon saleleng Mulak mahamu di begasad dame. Jalo hamu mah pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala di pasorhon ma damena tutodim. Amin. Amen, amen, amen. Di damang dohot dainang na hinaholongan saat matabe sian hami namak kubasi minggutta di sadarion. Selamat hari Minggu marita saluhna. Selamat pareheom madi amani huriata horas. Foto aja. Marpoto hita punga nama marpoto. Pindahkan itu. Pindah mo sa. Mageser. Ditogu Tuhan Yesus idona mangapulia. Oh, foto. Ganung dalana tong mantangan nada totong buha ditogu Yesus tangan say. Dapola roho tahamu ma